Hei, meie tänane teema on keemiline side. Keemiline side on vastastikmõju, mis ühendab aatomid või ioonid molekuliks või kristalliks. Keemilise sideme tekkel on oluline roll aatomi elektronkatte väliskihi elektronidel. Nimelt püüavad aatomid saavutada keemilise sideme moodustumisel välist elektronkihti, mis on täielikult elektronidega täidetud, ehk siis seal on 8 elektroni. Samas tuleb meeles pidada, et kõigi elementide aatomid ei suuda oma välisesse elektronkihti 8 elektroni ära mahutada. Kui aatomil ongi ainult üks elektronkiht, siis on tema jaoks kõige ideaalsem oleks selline, kus tal on välises elektronkihis 2 elektroni. Keemiline side moodustubki seetõttu, et võidetakse energeetiliselt, ehk siis kui aatomite vahel tekib keemiline side molekuli moodustumisel, siis molekuli energia on madalam ja seega ka molekul on stabiilsem. Keemilisel sidemel on 3 erinevat liiki: kovalentne side, jooniline side ja metalliline side. Esimese 2 sidemeliigiga tegeleme me praegu ning metallilise sideme olemusega saad sa tutvuda juba kevade poole, aga võid endale hetkel meelde jätta, et metalliline side esineb metallides. Kõigepealt räägime kovalentsest sidemest. Kovalentne side tekib ühise või ühiste elektronpaaride abil ning ühine elektronpaar moodustub aatomi elektronkatte välise kihi üksikutest elektronidest. Ja jäta veel meelde, et 2 aatomi vahel võib olla maksimaalselt 3-kordne kovalentne side. Tavapäraselt esineb kovalentne side mittemetalliliste elementide aatomite vahel. Sellelt liikuvalt pildilt näed sa seda, kuidas 2 vesiniku aatomit moodustavad molekuli. Ja sa näed, et mõlemal vesiniku aatomil on üks üksik väliskihi elektron, mis on ka vesiniku aatomi ainuke elektron, ja molekuli moodustumise tulemusel hakkavad 2 vesiniku aatomit jagama seda ühist elektronpaari, kuhu siis mõlemad aatomid ongi panustanud 1 elektroniga, ehk siis me saame öelda, et vesiniku molekulis on vesiniku aatomite vahel kovalentne side. Proovime nüüd aga täpskeemi abil kujutada vesiniku aatomite vahel kovalentse sideme moodustumist. Vesiniku molekuli moodustamiseks on meil vaja kõigepealt 2 vesiniku aatomit, nii et 2 vesiniku aatomit saame siia sümbolitena kirja panna. Ning me teame seda, et vesinik on esimese A-rühma element, järelikult on vesiniku aatomi välises elektronkihis 1 elektron ning mõlemal vesiniku aatomil on välises kihis 1 üksik elektron. Kovalentse sideme moodustamisel ühinevad need üksikud elektronid elektronpaariks, mille me saamegi siis vesiniku sümbolite vahele panna kirja, ehk siis sa näed seda, et meil on tekkinud elektronpaar ning lisaks näed sa ka seda, et nüüd on mõlemal vesiniku aatomil 2 elektroni ning see on ka maksimaalne elektronide arv, mis mahub vesiniku aatomi väliskihti. Seega aatomite liitumisel molekuliks tekkis stabiilsem olek. Veel pea meeles seda, et kovalentset sidet saab kujutada ka kriipsuna 2 elemendi aatomi vahel, ehk siis me olemegi ilusti kirja pannud, kuidas tekib kovalentne side 2 vesiniku aatomi vahel. Edasi koostame täpskeemi, et kujutada kovalentse sideme moodustumist hapnikumolekulis. Hapnikumolekuli moodustamiseks on meil vaja kõigepealt 2 hapniku aatomit, seega saame 2 korda hapniku sümboli ära kirjutada. Me teame seda, et hapnik on 6. A-rühma element, millest tulenevalt on tema välises elektronkihis 6 elektroni. Elektronide paigutamise jaoks on lihtne kasutada loogikat, kus kõigepealt paigutad 1 elektroni igasse põhiilmakaarde, ehk siis 4 erinevasse põhiilmakaarde ning siis ülejäänud elektronid lisad paariliseks. Seega 4 elektroni on nüüd paigutatud, aga 6 elektronist 2 on veel paigutamata ja need
lähevad juba olemasolevate elektronide juurde paariliseks ning teise hapnikuaatomi korral saame rakendada täpselt sama loogikat, ehk siis kõigepealt üks elektron igasse põhiilmakaarde ning siis tuleb 2 elektroni veel ära paigutada juba olemasolevatele paariliseks. Siinkohal näed sa, et mõlemal hapnikuaatomil on 2 üksikut elektroni. Seega kovalentse sideme moodustamiseks ühinevad ühe hapnikuaatomi üks üksikelektron ning teise hapnikuaatomi teine üksikelektron, kuid kõigepealt saame kirja panna elektronpaarid, kuna nemad ei moodusta meil kovalentset sidet, ehk siis mõlemal hapnikuaatomil on 2 elektronpaari, mis on nende omad. Ning nüüd näed sa seda, et esimesel hapnikuaatomil on 2 üksikut elektroni. Esimese hapnikuaatomi 1 üksikelektron ja teise hapnikuaatomi 1 üksikelektron moodustavad elektronpaari, kuid siis jääb mõlemale hapnikuaatomile veel 1 üksikelektron ning ka nemad saavad endale paarilise. Ning nüüd näed sa seda, et mõlemal hapnikuaatomil on väliskihis 8 elektroni, mis on siis ka maksimaalne väliskihi elektronide arv, ehk siis me saame öelda, et mõlemal hapnikuaatomil on nüüd täielikult täidetud väliskiht. Veel näed sa seda, et aatomite vahele on tekkinud 2 elektronpaari, ehk siis 2 kovalentset sidet või öeldakse ka, et 2-kordne kovalentne side. Viimaseks koostame täpskeemi ammoniaagi molekuli moodustamiseks ning valemist näed sa seda, et ammoniaagi molekul koosneb 1 lämmastikuaatomist ning 3 vesinikuaatomist. Seega saame selle siia ilusti kirja panna. Sa tead juba seda, et vesinik on esimese A-rühma element, millest tulenevalt on temal 1 väliskihi elektron ja selle saad täpina ära kujutada kõigi vesinike sümbolite juurde. Lämmastiku korral tead sa ka seda, et ta asub perioodilisustabelis 5. A-rühmas, ehk siis tema väliskihis on 5 elektroni. Taaskord kõigepealt paigutame elektronid ühekaupa igasse põhiilmakaarde ning siis jääb veel 1 elektron kasutamata, mis läheb juba olemasolevale elektronile paariliseks ja seega näedki sa, et lämmastikuaatomil on välises elektronkihis 1 elektronpaar ja 3 üksikut elektroni. Järelikult saab lämmastik moodustada 3 kovalentset sidet ja kuna sul on kasutada ka 3 vesinikuaatomit, kellel kõigil on 1 üksik elektron, siis saadki sa kirja panna kõigepealt lämmastiku siia keskele oma 1 elektronpaari ja 3 üksiku elektroniga ning iga lämmastiku 1 üksiku elektroniga läheb paari vesinik oma üksiku elektroniga ja sa näedki, et lämmastiku ja vesiniku vahele tekivad elektronpaarid. Mida sa veel näed, on see, et nüüd ümber lämmastiku oleme me saanud 8 elektroni, mis on tema jaoks siis täielikult täidetud väliskiht ning ümber vesinike on meil 2 elektroni, mis on ka vesiniku jaoks kõige stabiilsem olek. Ning nüüd saamegi me kirja panna, et lämmastikul on 3 üksikut sidet 3 erineva vesinikuaatomiga ning sa oledki ilusti hakkama saanud ammoniaagi molekuli täpskeemi koostamisega. Räägime veel ka joonilisest sidemest. Jooniline side tekib vastasmärgiliste joonide tõmbumisel, aga enne, kui me saame joonilisest sidemest natukene rohkem rääkida, peame me endale selgeks tegema, mis on joon. Joon on aineosake, millel on positiivne või negatiivne laeng ning joonid tekivad aatomitest elektronide liitmise või loovutamise teel. Aatom liidab või loovutab nii palju elektrone, et tema välisesse elektronkihti tekiks 8 elektroni ja kui aatom liidab elektrone, tekib negatiivse laenguga joon ehk anioon ja kui aatom loovutab elektrone, tekib positiivse laenguga joon ehk katioon. Proovime nüüd vastata järgnevatele küsimustele, tuginedes toodud aatomimudelile ning kõigepealt
proovime selgitada välja, millise keemilise elemendi aatomiga on tegemist. Sa näed aatomi mudelist seda, et tuumalaeng on +9. Järelikult ka aatomnumber peab olema 9 ning seega saad sa teada, et tegemist on fluoriaatomiga. Elemendi tuvastamiseks on aga ka teine võimalus. Sa saad kokku lugeda elektronkihid, mida on 2, järelikult sa tead, et sul on teise perioodi elemendiga tegemist ning sa näed seda, et viimases elektronkihis on tal 7 elektroni, järelikult on sul tegemist 7. A-rühma elemendiga ning laevade pommitamise tulemusel saadki sa teada, et praegu on sul tegemist fluoriga. Me õppisime juba ära, et jooni välises elektronkihis on tavapäraselt 8 elektroni ja nüüd, kui me peame tegema kindlaks, millise laenguga joon saab fluorist moodustuda ja miks, siis me teame seda, et fluoril on aatomina välises elektronkihis 7 elektroni ning üks võimalus olekski tema jaoks võtta juurde 1 elektron ning nii saavutada välisesse elektronkihti 8 elektroni. Teine võimalus oleks ära anda 7 elektroni ning seega jääks temal välisesse elektronkihti 2 elektroni. 1 elektroni juurde võtta on palju lihtsam kui 7 ära anda. Seega fluoriaatom, kes alguses on laenguga 0, võtab juurde 1 elektroni ning selle tulemusena moodustub meil fluorijoon, kes on laenguga -1. Proovime ükskord veel sama loogika läbi arutada. Aatommudelist näed sa, et selle aatomi tuumalaeng on +12. Järelikult peab tema aatomnumber olema samuti 12 ning siinkohal saad sa perioodilisuustabelist näha, et tegemist on magneesiumi aatomiga. Aatomist tekib joon nii, et jooni välises elektronkihis peab olema 8 elektroni. Kui magneesium annaks ära oma 2 väliskihi elektroni, oleks temal viimases kihis 8 elektroni. Teine võimalus magneesiumi aatomi jaoks on võtta viimasesse elektronkihti juurde 6 elektroni. 2 elektroni äraandmine on palju lihtsam kui 6 juurde võtmine. Seega magneesiumi aatom annab ära oma 2 väliskihi elektroni ning selle tulemusel tekib meil magneesiumi joon, mille laeng on 2+, kuna tema andis ära 2 väliskihi elektroni. Jäta siinkohal meelde, et metalliaatomitel on välises elektronkihis vähe elektrone, tavapäraselt 1–3, seega neile on iseloomulik joonide moodustamisel elektrone loovutada. Seevastu mittemetalliaatomitel, kellel on välises elektronkihis enamasti 5–7 elektroni, on iseloomulik elektrone juurde võtta. Aatomimudelitena joonide kirjeldamine on aga küllaltki ebamugav ning selleks, et jooni kirjeldada, kasutatakse elektronskeemi. Siinkohal lähtu aatomi elektronskeemi koostamise reeglitest, kuid pea meeles, et joonil on kindlasti laeng ning veel on oluline teada, et A-rühmade elementide korral on tavapäraselt välises elektronkihis 8 elektroni, välja arvatud siis nendel juhtudel, kui väline elektronkiht jääb esimeseks elektronkihiks, kuhu ei mahu 8 elektroni ning jäta ka meelde, et tuumalaengu ja elektronide laengute summa peab alati andma jooni laengu. Kui me nüüd peame koostama klooriaatomist tekkiva jooni elektronskeemi, siis alustame kõigepealt klooriaatomi elektronskeemi koostamisest. Sa leiad kloori perioodilisuustabelist üles 3. perioodis 7. A-rühmast ning tema aatomnumber on 17. Järelikult aatomi elektronskeemi koostamisel kirjutame kõigepealt ära kloori sümboli, seejärel kooloni ning tuumalaengu, mis on +17. Nüüd eraldame püstkriipsuga tuumalaengu ja elektronkihid. Kuna ta on 3. perioodi element, siis tal on 3 elektronkihti ja kuna kloor on 7. A-rühma element, siis viimases kihis on 7 elektroni. Esimesse elektronkihti mahtus 2 elektroni
ning eelviimasesse elektronkihti jääb 8 elektroni. Nüüd aga kloori-iooni elektronskeemi juurde. Jooni tekkimisel pidi viimasesse elektronkihti paigutuma 8 elektroni. Klooriaatomil on viimases elektronkihis 7 elektroni. Seega tal on lihtsam ühte elektroni juurde võtta kui 7 loovutada, millest tulenevalt saamegi kirja panna, et kloor võtab juurde 1 elektroni ning seega moodustub meil kloori-ioon, mille laeng on 1-. Sellist kirjapilti nimetatakse ka joonitekkeskeemiks. Jooni elektronskeemi koostamist alustame aga kloori sümboli ja jooni laengu kirjutamisega, mis on -1. Seejärel koolon ning nüüd on oluline mõista, et aatomist jooni tekkimisel ei muutu tuumaga mitte midagi. Järelikult tuumalaenguks saame ikkagi kirjutada +17 ning püstkriipsuga eraldame taaskord tuumalaengu ning järgnevad elektronkihid. Klooriaatom võttis juurde 1 elektroni, mis paigutus viimasesse elektronkihti. Järelikult esimese 2 elektronkihiga ei muutu samuti mitte midagi, kuid 3. elektronkihis on nüüd 8 elektroni. Kui me liidame kõik elektronid kokku, siis me näeme, et meil on 18 elektroni ehk siis 18 miinuslaengut. Tuumalaeng on +17 ja nüüd, kui me teeme tehte +17 - 18, siis me saame vastuseks -1, mis ongi jooni laeng, seega kõik klapib. Kui me nüüd peame koostama alumiiniumi aatomist tekkiva jooni elektronskeemi, siis alustame taaskord kõigepealt alumiiniumi aatomi elektronskeemi koostamisest. Sa leiad alumiiniumi perioodilisuustabelist üles 3. perioodist 3. A-rühmast ning tema aatomnumber on 13. Järelikult elektronskeemi koostamisel kirjutame kõigepealt alumiiniumi sümboli, seejärel kooloni ning tuumalaengu, mis on +13. Nüüd eraldame püstkriipsuga tuumalaengu ja elektronkihid. Kuna alumiinium on 3. perioodi element, on tal 3 elektronkihti ning kuna ta on 3. A-rühma element, on viimases elektronkihis 3 elektroni. Esimesse elektronkihti mahtus 2 elektroni ning eelviimasesse elektronkihti jääb 8 elektroni. Jooni tekkimisel pidi viimasesse elektronkihti paigutuma 8 elektroni. Alumiiniumi aatomil on viimases elektronkihis 3 elektroni. Seega on tal võimalus võtta juurde 5 elektroni või anda ära 3 elektroni. 3 elektroni äraandmine on palju lihtsam, seega alumiiniumi aatom annab ära oma 3 väliskihi elektroni ning selle tulemusel tekib meil alumiiniumi ioon, mille laeng on 3+. Nüüd aga saame kirjutada jooni elektronskeemi. Kõigepealt elemendi sümbol ja jooni laeng, mis on 3+, seejärel koolon. Tuletan sulle siinkohal veel üks kord meelde, et tuumaga ei muutu mitte midagi, kui meil aatomis tekib joon. Järelikult tuumalaeng on ikka +13. Nüüd selle jaoks, et meil tekiks alumiiniumi ioon, annab ta ära oma 3 väliskihi elektroni. Seega esimesse elektronkihti jääb ikka 2 elektroni ja teise elektronkihti jääb ikka 8 elektroni. Ja ongi kõik, sest jooni tekkimisega kaotas alumiiniumi aatom oma 3. elektronkihi. Kui me liidame nüüd kõik elektronid kokku, saame me -10 laengut. Tuumalaeng on +13 ja +13 ja -10 annab meile +3, mis ongi jooni laeng, seega kõik klapib. Lähme nüüd tagasi joonilise sideme juurde. Jooniline side tekib vastasmärgiliste joonide tõmbumisel ehk positiivse ja negatiivse jooni tõmbumisel. Jooniline side tekib siis, kui metallilise elemendi aatom loovutab oma väliskihi elektronid mittemetallilise elemendi aatomile.
Sellelt liikuvalt pildilt näed sa, et kloori ja naatriumi aatomi vahel hakkab moodustama jooniline side. Siis veel näed sa seda, et naatrium, kes on metallilise elemendi aatom, annab oma väliskihis oleva ühe elektroni kloori aatomile, kes on siis mittemetallilise elemendi aatom ja võtab selle ilusti vastu. Veel näed sa seda, et selle tulemusena naatriumi aatomist tekib joon ning ka kloori aatomist tekib joon ja mõlema jooni välises elektronkihis on nüüd 8 elektroni. Proovime nüüd aga koostada ainevalemi, mis tekib kaltsiumi ja väävli aatomite ühinemisel. Kuna meil on tegemist metallilise ja mittemetallilise elemendi aatomitega, siis meil tekib nende vahel jooniline side. Kaltsium on teise A-rühma element, järelikult temal on välises kihis 2 elektroni ning metallilistele elementidele oli iseloomulik elektronide loovutamine, kui nad saavad jooniks. Seega kaltsium annab ära oma 2 elektroni ning selle tulemusena tekib meil kaltsium 2+ katijoon. Väävel asub aga 6. A-rühmas, järelikult temal on välises elektronkihis 6 elektroni ja selle jaoks, et meil väävli aatomist tekiks väävlijoon, võtab ta juurde 2 elektroni ning me saamegi väävlijooni, kelle laeng on 2-. Siinkohal ainevalemi koostamise jaoks kirjutame me kõigepealt kõrvuti positiivse jooni ja negatiivse jooni ning edasi peame tasakaalustama laengut. Sa näed hetkel seda, et 2+ laengut ja 2- laengut annavad sulle juba liites kokku 0 ning selle aine valem ongi tasakaalus. Proovime aga koostada veel 3 erineva aine valemid ning esimese aine korral näed sa seda, et meil ühinevad magneesiumijoon ja kloorijoon. Kõigepealt kirjutamegi need joonid kõrvuti ning siinkohal palun ära unusta joonile märkida peale ka tema laengut. Sa näed seda, et 2+ laengut ja 1- laeng sulle kohe 0 kokku ei anna. 2+ laengule tuleb kõrvale võtta 2- laengut, ehk siis kloorijooni, kelle laeng on -1, tuleb võtta 2 tükki ning seega kloori juurde indeksisse kirjutame me 2. Edasi näed sa seda, et naatriumijoon ja hapnikujoon ühinevad omavahel. 1+ laeng ja 2- laengut samuti kohe 0 kokku ei anna. 2- laengule tuleb kõrvale võtta 2+ laengut ehk siis naatriumjooni võtame me 2 tükki. Ning viimasena näed sa, et alumiiniumijoon ja väävlijoon ühinevad omavahel. Alumiiniumjooni laeng on 3+ ning väävlijooni laeng 2-. Nende laengute väikseim ühiskordne on 6. Seega +3-st saad sa +6 siis, kui sa korrutad teda 2-ga. Järelikult alumiiniumi juurde indeksisse käib 2. -2-st -6 saad sa siis, kui sa korrutad teda 3-ga. Järelikult väävli juurde indeksisse kirjutame me 3. Siinkohal aitab sind ka laengute risti märkimine indeksiteks. Ma loodan, et keemiline side muutus nüüd sinu jaoks natukene lihtsamaks ja täpskeemid või joonide elektronskeemid ei valmista sulle enam raskusi.